Taavalu tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq immikkoortuisa aqqarnat immikkoortunit 15-iusunit oqaluttuaq piviusunit tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneranniit 1700-kkut qiteqqunnerat tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusassavarput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkiortuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsillunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen. Aallarussineq immikkoortut aqqarngat. Apeqqutinik allanik apersuilerput paasissaanngitsunik, isumaqanngitsunik, oqaatsinik isumaqanngitsunik unnerluutigisaqattaalerpaat. Ini apersorneqarfigisaat qiianartumik ikisoq qorsorpaluttumik qaamanilik allanngorsimavoq, kiatsilluni, qullernik amitsunik iperalinnik pujoortunik qaammarsagaalluni. Suaartaannaq oqaluffigineqarput. Inequ uissanngullunilu qasusorujussuuvoq. Suminnguku angutit paasitinniarsarigai. Pooq qiviarpaa aalariassananik qeqartoq, soorlumi allanik ilaqarani kisimiittoq. Henrik qiviarpaa, taannali ipummerujussuarsimavoq sequnngerluni, soorlumi kimik angusinnaanngisaminik ikiortissarsiortoq. Nalunngisatuaa tassa angut taanna allanngorneq ajortumik kiinalik angakkuussasoq, Guutitillu pillugit taamarsuaq suaartaraatik. Henrip Inequ Poorlu nassuiaanniarsimavai Guutimik ullorissat akornanniittumik ernerannillu. Taakkugooq ajunngitsuupput, nunanngooq ataaniippoq Saatani, taannagooq ajortuuvoq. Guutip Saatanillu inuit tarningi inuunerlu naassaanngitsoq ajugaanniutigigaat Inequp paasisimavaa. Namminermi sussagamigit Poorlu allanik anersaanik pissaanilinnillu ikiorteqarput. Allanik guuteqassanngilatit uangaanngitsumik. Guuti pissarsuaq, Jiisusi Kristusi, ajortit, qilak, uneriffik, Saatani sulialu tamaasa. Oqaatsit nalusatik nipi uumissuarpaluttoq ullut tamaasa Inequp tusarnaarpai. Akissutissarsiorusunngilai, naggataatigut naterluunniit alassaarpaa. Puup oqaluffigisaraluarpaa takornartap taassuma oqaasii qanoq paasisariaqarnersut marluullutik paasiniassagitik siunnersuutigisaraluarpaa, Inequli ileqimisaartuinnartarpoq. Ajortuliorsimanerarpaatigut, oqartaraaq. Paasisinnaanngilara. Paasisinnaanngilara. Paaserusunngilara. Tarrup ataani Pooq niortitertarpaa. Akornusersornanga takorluuillunga nukissannik piniarniarpunga. Qimaqinanga, Pooq taamak oqaraangat nalunngilaa imminit suli ilungersornerugami taamak oqartoq. Assatik imminnut tigusaraat. Nipili uumissuarpaluttoq nipanginngilaq. Mallit innamut toornerattut kipissanani pivoq. Arriitsunnguamillu Inequ kanngutsikkiartuaarlunilu ajortuliorsimasutut misigiartulerpoq. Sooq taamaalinerluni naluaa. Nalunngilaali aamma Pooq taamatut misigisoq. Mallip qaarsumik manissititsisarneratulli nipip sukangasuup toqqissisimanerat akiuussinnaanerullu manissarpaalusooq. Erininarsinngitsoq assigilerpaat meeqqat qanoq iliussallutik nalornisoortut, inersimasut akornanni ittoortut oqaasissaqanngitsulli. Paatsiveerunnerat alliartortillugu inersimasoq sukangasooq sukannerneriartuinnarpoq. Isai uumissuerpalunnerujortarput. Puup Henrik qinnuigaluarpaa nassuiaateqqullutik, taassumali tunutsitaaginnarluni oqarfigai. Piumasaat tamaasa malissavasi, inuunersi naalagaaffigaat. Inequp malugeriasaarpaa Henrip isai qullinik ulikkaartut. Henrip killuutigigamigit tamanna kanngusuutigaa, pissaanerli artorpaa. Paarsisuisa pisarnerminniit piaarnerusumik aavaat. Ini eqqunneqarfigisaat inunnik ulikkaarpoq. Angutit qernertunik atisallit Inequp ilisarai aammali allanik nalusaanik inoqarpoq. Qaammaqquserpassuit qaamaneranni inuppassuit isaat qillaallattartut takuai. Kiaqimmat kiagussunnersuaq kisimiuvoq. Inequp malugaa timinik kissarneqartutut sajuttoq. Paasivaa ajornerpaamik pisoqartussanngortoq. Poorlu pinngitsaalisaallutik angutip mersernartumik kiinallip siornanut natermut seeqqummertitaapput. Siornata tungaani angussuaq taanna tappava qaninngilaq. Assammi illuanik tigumiarpaa ajaappiaasaq qillertoq Nuummiut qiperugannguamik pilik. Qiperugannguup taassuma kiinaata anniarpalunnera Inequp nammineq anniarnermisut misigaa. Sanningasoq illernartoq Hinnerip ajaappiaasaq taanna taamak taasimavaa. Inequp nalunngilaa taanna takornartat aarnuaasa kimittunersarigaat. Assammi illuani angutip tigumiarpai pappiararpassuit titarnernik suunersunik ulikkaartut. Allakkat illernartut Hinnerip taamatut taasimavai. Inequp isigerujussuarpai. Nalunngilaa takornartat serrataat kimittunerpaat titarnermi taakkunaniittut. Titarnerit taakkorpiaat atorlugit takornartat Inequp Puullu oqaluttuaat titartarsimavaat, Inuit Nunaat, inuunertik upperisartillu pillugit oqaluttuaat. Suut tamaasa takornartat aarnuaanni annaavaallusooq. Puup takornartat oqaluttuussimavai Inuit Nunaanni pappiaraateqaratillu titarnernik atortakkaminnik peqaratik. Inuit Nunaanni serratit oqaluttuallu tamarmik utoqqarmiit meeqqanut oqaluttuaralugit ingerlatseqqinneqartartut. Inuusuttut oqaluttuarsiatik utoqqalinissaminnut paarisaraat, utoqqaligaangamillu meeqqaminnut ingerlateqqittarlugit. Oqaluttuat serratillu taamaalillutik Inuit Nunaanni tammatsaaliorneqartarput. Pooq oqaluttuartillugu takornartat tusarnaarsimapput, Inequlli malugisimavaa kiinnat suli mersernarnerulersut. Takornartat ilaata saamasumik kiinallip takutissimavai oqaatsitik qanoq ilillutik titarninngorlugit allattortarneritik, tupigusullutillu isiginnaarsimavaat. Taallanik serraterpassuarnillu angut taanna oqaluttuussimavaat, ullullu arlallit qaangiummata taallanik taakkunannga taassuma oqaluttuussimavai sumik kukkunani. Tupigutsallutillu nuannarisimaqaat. Maannali annilaarutigilerpaat. Ilisarnaatip illernartup qinngorfigimmagu sanningasullit qaammaallarujussuartutut ippoq. Soorlumi uummarluni pappiaramit qaqortumiit Inequ aqqarfigalugu iserfiginiaraa. Annilaarnermit soriarsinnaajunnaarpoq. Takornartap nipaa allanngorsimavoq, suaartarunnaarluni anniaatilittut nipeqalermat angutit qernertunik atisallit niaqqutik sikitippaat assatillu paarlallugit. Ajortumit tikinneqalerlutik Inequp nalunngilaa, tassa tikiutilerpoq. Malugaa Pooq sajuttorujussuanngortoq. Aamma Puup paasivaa ajortumik tikinneqalerlutik, soriarsinnaanatik, qilersugaallutik, seeqqummersimallutik takornartat Guutiannit angakkuarinninnerannillu pisarineqalerlutik. Sususiuna suniaritsigununa, Puup Hinnerik isussuuppaa nipaa erserpaluttorujussuulluni. Naalaannassavarsi, Hinnerik akipiloorpoq. Kiinaa qarsungasoq kiaguttorujussuuvoq. Takornartaassusi suitsigununa, Pooq oqarniarsuarluni oqarpoq. Saatani suliaalu tamarmik ilissinniit anisitaapput. Guutipilui tamarmik qimagutitaapput. Kuisimanngitsuujunnaarlusilu ilisitsuliorsinnaajunnaarpusi. Nerliivimmik tunineqassaasi Guutillu aqqanik kuineqassallusi, naassaanngitsumillu naalagaaffiani inuulissallusi. Suli paasinngiliuk? Aatsaat tassuunakkut ikuallagaallusi toqutaanissarsi pinngitsoortissinnaavarsi. Hinnerik qimmitut ersiortitatut ippoq. Sugitsigununa? Inequp susoqarnera paasilerlugu ersinermit nillerpoq. Angutaata aniatalu inuunera takornartat tillereeramikku aamma Puullu inuunerat aserorpaat. Naalliutsissimavaat oqaluttuarisaat titarnerit angakkuarniutit atorlugit pisarisimallugit. Maanna Guutimik nalusaannik upperfiginneqqullugit pinngitsaaliniarpaat anersaamik asattuussinanilu naakkissuisimanngitsumik. Naagga, sanningasulik qillaallattoq qanilliartortillugu suaarpoq. Sassuma arnaa qaammatillu inua ilisiitsuliornermikkut peersissanngilaat. Inequp inuunera tamarmi inuunermik toqumillu pinngortitsisumut tunniussaanikuuvoq, soorlumi aamma Puup inuunera tunniussaasimasoq. Toqusut inaannut aqqutaanik ujarlersussanngorlugu. Pissaanernik allanik ilisimasaqanngillat, allanik guuteqarusunngillat. Taamaaliorsinnaanngilatsigut, Pooq suaarpoq. Nipaa pissaaneqarpalullunilu aalajangersimarpaluppoq, kamannermilli sajuttuinnaavoq. Naamerluinnaq. Takornartat aarnuaat attoraluarunikkit tigusaajualissallutillu tammavillutik tammartussaapput. Kiffaanngissutsiminut kajungerfigisatuaminnut toqusut nunaannut aqqutaa tammaassavaat. Takornartat oqalorussarput annilaarsimaqalutik narrutsassimaqalutillu. Angutip mersernartumik kiinallip pigaartut naalakkerpai. Taakku Inequp Puullu niaqui malarteruloorpaat angutillu sunerpai. Akiuunniaraluarput akeqqatilli amerlanerummata susinnaanatik. Inequp annilaaqaluni malugai assaat saluttukissartut. Malugaa sanningasulik qillertoq nillariinnaq. Malugaa sumik panertumik qituttumik siggumminut tuttoqartoq. Takuaa titarnerit pappiarami qaqortumiittut qanerminut isertut. Taava ilisimajunnaarpoq. Tusaanngilaa suaartarnerit uitsannersuaq, maluginngilaa uniarluni anninneqarami. Suut tamarmik paatsiveerunnersuarmi ipititaappullusooq, allanngortinneqarsinnaanngitsoq pimmat, minguttunngorami qassutini niviukkatut pisarineqarami. Paatsiveerunnera sivisuumik atavoq. Milluarneqarporlusooq kaavittuliornermut ersinermik uumissuinermillu imalimmut, takunnissinnaajunnaarlugu tusaasinnaajunnaarlugulu siornatigut ilisimasaminik. Ataasiinnavimmik tikinneqartarpoq suunersumik ersernerluttumik, taassuma assassuarminik meqqulinnik tigumiartarpaa, taavalu Inequp iluanut paatsiveerussimasumut pulasutut pisarluni. Tassa pillaatisiassaa, akineqarnerli ajorpoq. Paatsiveeruteqqittarpormi timaalu parnaarussimaneqarfiani ivigarsuarni ipertuuni aalariassanani uninngasarpoq, isaasali taarnersuaq kisiat nakkuttarpaat. Kialluunniit ikiorsinnaajunnaarpaa. Aammami ikiorneqarusunngilaq. Hinnerip allallu angutip saamasumik nipillip pinngitsaalilluni nerisinniarlunilu imertinniaraangani maleruutiinnartarpoq. Iisanili tamaasa meriareqqittarpai. Ernumarpaluttumik nipaqarlutik Poorlu oqaluuserisarpaat. Nipit tusaasaat soorlumi silarsuarmit nalusaanneersut. Toqunissaanut annilaangagigaat, soormitaava? Paasinnginneramikku sunik tamanik piiaaffigisimallugit inuunerminni pingaartitaani tamanik toqumut allaat. Maajunnermi timaa qiulertarpoq qullugiaarsuit sarajattut qungatsimini tallimini uppatiminilu aani milluarmassuk. Angutip sallaatsumik nipilli sallaatsumik oqaluukkaani meriannguummerujussuariarluni meriarujussuartarpoq taavalu ilisimajunnaartarluni. Silataanni isersimaffiannilu taarsuuvoq. taarsuulli ataani tuppallersaatigaa pooq. Eqqarsaatai, assai, timaa anersaartorneralu malittarai. Imminnut ujartarpullusooq affaannarmik inuusutut, aatsaat tamakkiisumik inuuneqalersutut ilisarlutik akunnerminni qupparlusooq peerukkaangat. Pooq, qatanngutinnguara, paatsiveeruteqqaninni anguneq ajuleraluarpagit. Nujai takisuut siornatigut qiviutut qitutsигisimasut, maannakkulli meriaakkunik ipermillu qerattarsimasut attuuavai. Angalagavit, Inequp nipaa neriuuteqarpaluppoq. Puup inussaminik Inequp kiinaatigut attorpaa. Aat, nalunngiliuk? Apeqqutinili naanngilaa. Sapilersitaanngilagut, Inequ sallaatsumik oqarpoq. Kisianni qasuvunga. Ilimagisanniit angalanera ajornakusoornerujussuuvoq. Kingusinaartinnata qimaasariaqarpugut. Nalunngilaa pooq ilumoortoq, piffissaqanngingajapput. Tassanngaannaq uummitsarujussuarpoq. Sunik tamanik piiaaffigaatigut, sunik tamanik? Eqqarsaatitsinnik, upperisatsinnik, siornatigut inuunitsinnik. Titarniutiminnik serratinik pisaraatigut allanngortillutalu. Takusinnaanngiliuk tassaalersimasugut qalerussat imaqanngitsut? Takusinnaavara. Aatsaat paasilerpara takornartat suniarneraatigut. Namminneq assigilersillutik allanngortinniarpaatigut. Saperpaat imminniit allaanerunerput. Piiaaffigalutalu aserorterlutalu sequtanniarpaatigut. Nalunngiliuk aamma atitsinnik piiaaffigaluta namminneq atiutiminnik tunisimagaatigut? Inequmik ateqarunnaarlutik Mariamik ateqalerputit, uangalu Piitamik taagorpaannga. Oqartoqaqqinngillat, assaalli amiallu oqaluppullusooq. Kanngunartumik pineqaqqittussaavugut, pooq oqariasaarpoq. Henrip oqarfigaanga takornartapalaat silutuumasut peqqussutaannik. Uumasutut eqqumiitsutut inunnut nuannarsaatissanngortinniarpaatigut. Henrip ilungersorluni qinnuigaatigut naalaqqulluta, taamaalillutagooq inuunerput annaatissavarput, oqarpoq. Naagga, Inequ nillerpoq. Inuunerput naammattumik akigerinnginnatsigu. Inequ, sallaatsumik pooq oqarpoq, qimaasariaqarpugut, periarfissatuaraarput. Takorluugaannaat, takorluugaannaanuku, imminut oqarfigaanga. Aatsaalliuna takorluuileraangama iluamik anersaartorsinnaalersartunga, ersinanga. Nersut qaamigut ataatsimik nassulik qituttunik meqqulik peerussimavoq. Maqaasiunnaarpara. Naak titartakkatut pappiarami seqinermit qarsortitaasumi aanngariartuaarnera annerigaluarlugu. Erinisunneq pilersissimasaa siornatigorniit annernarnerulersimavoq orpiit kaaffisa ataanni tarrartani. Orpippassuit qorsooqqissut ungataanni nunami. Nunataq taanna alianaaqqaaq orniginaqaluni, sumorsuaq isikkueqarluni, ungataanilu qaqqarsuit tungujulaaramilliuku. Nersutip qaamigut ataatsimik nassullip pinnguarfigisimasaaniit orpeqannginnersamit seqernup qinngorfigisimasaaniit soorlu ungasilliartortunga. Erinisunnerma ingerlappaangalusooq pissaanermut nalusannut suunersumut. Pilluarnermut nalunngisannut misigisimanngisannulli. Takorluukkakka neriorsuutaappullusooq ilumoornermik asanninnermillu. Nukissaqalersippaannga salluliornerit peqquserlunnerit naakkittaatsumillu pilersaarutipilugit Mister Mowinckel-ikkut inersuata silataanni tusaasakkama naammagalugit atornissaannut. Aasap unnuini qaamasuni inimi tassani issiaartarput misteri, palasi Absalon, doktor Abrahamilu. Pilersaarutitik nipikitsuliorlutik oqaluuserisarpaat, matulli quppaatigut siutikka tutsillugit oqaasii tamaasa tusaasarpakka. Takornartat ikkua qanoq pinissaat eqqartortarpaat. Palasip tulluusimaarutigisarpaa timaanniit tiaavulut anisillugit tarningit kuisimanngitsut Guutimut saatsissimagamigit. Naassaanngitsumut tammarnissaraluannit annaallugit inuittut ilisissimagamigit immissulli soorunami ilisinnagit. Nipaatigut tusaasinnaavara suli uumissuinera uulikullattarpungalu. Qularinngilara aatsaat isumaa iluarsiumaartoq ikuallagaappata. Oqaatiginissaali qunugaa. Suli naamik. Uppernarsaatissaqalerpat aatsaat. Mister Mowinckelip eqqartortarpaa inuit taakkua marluk ilisimatuussutsimut pingaaruteqassusiat aammali piginnitsiminnut naalakkaminnut qanoq naleqartiginerat. Inummut naakkittangaarluni taakkunnguakkulunnik Guutimik pinngortitsisaannik ilinniartitsisumut aammalu kunngimut kristumiunullu ilumoortumik kiffartortunngortillugit. Misteri taama oqaluttarpoq siornatigulli qiimmisarpalutsiginngitsumik. Ilimasupilunnera sakkortusiartorpoq. Takornartat kuisikkumanatik akiuupput ullorpassuarnilu tulliuttunut timaat inuunermut akiuutsillugit Mister Mowinckel alapernaaseqqissaarsimavara. Qanoruna eqqarsaateqartoq. Qarsuullugu kiammi ippullugu akiuunnerat malittaraa. Nipikitsuliortoq tusaavara inuit ukua piumassuseqartut suulluunniit sakkuigaluaraanni malartitassaanatik. Tupigusoqalunga akiuunnerat malittaraara. Aatsaat inuuleramali inunnik imminnut taama ataqqitigisunik takulerpunga. Paasivarali tamanna misterimut navianartuusoq. Eqqaanarnerulerpoq angummut nappartaatilimmut iipilinik ilui asiunikuugaluarlutik qalipaat ajoquteqanngitsunik imalimmut iipiliutiminillu inummut allamut tunisipallakkusuttumut. Tarrup ataani oqaloqatigiinnerat tusarnaartillugit ilimasupiluutikka uppernarsivakka. Doktor Abraham oqarpiarneq ajortoq ilaasa marluk takornartat atugassaat ernumagisorujussuugaat. Oqarani, oqarani, oqallattuarami sivisuumik eqqartorpaa naakkittarneq akisussaanerlu. Guutip ilisimatuussutsillu aqqanni ataqqinaatissamik iliorneq misigaangalu qiiammerujussuarlunga. Eqqaamavakka isai arnavissat timaani kajuartumik kusanartumik alassanatik nakkussisut. Eqqaamavakka assai uniffeqanngitsut. Paaseriasaarpara takornartat inuunerat toqumiit ajornerusumik pineqarnialersoq. Inersuarmi tarrajuttumi angutit pingasut isumaqatigiipput. Paasissaanngitsuliorlutik oqaasiisa ilaat paasinngikkaluarlugit paasivara Mister Mowinckelip palasip akuersaarneratigut takornartat doktor Abrahamimut tunniukkai. Takornartat amiilaarnartumik pineqarnerata kingorna Henrip atuakkat kisiviisa sammilerpai. Immaqaana atuakkanik sammisaqarnermigut tuppallersaatissaminik nukissaminillu pisartoq. Uanga takorluuininni tuppallersaatissannik nukissannillu pisarnittut. Immaqaana isumaqartoq sumik aarlerinartueruttoq. Immaqaluunniinuna paasisaqaqqikkusunngitsoq. Ila paasisinnaaqaara. Paasisakkali nutaat amiilaarnartut kisernaassinnaanngilakka. Kisernaanniarnagillu soriarsinnaanngilangali. Henrip kisimi pilersaarutipalaat unitsissinnaavai piumaguni. Ernerit oqqattorujussuanngoqqipput. Silaqaraluarpit ataata? Inunnguakkuluit doktor Abrahamimut tunniunniarpigit Sofiap katinnerani tunissutinut ilanngullugit? Inuit panippit katinnerani tunissutiginiarpigit? Naammareerpoq najannguakkulumma tassunga katinnissaa. Qanoq ilillutit tassunga tunniutissavigit pigisassanngorlugit? Kamannermit ittoqartorujussuanngorpoq. Angutaata suaarpaa: Nipangerit ernera. Kiisa kamatsilerparma. Maannakkumiit allatorluinnaq pineqalissaatit. Isumassarsiatit sianiitsuliuutit malittuarsimavakka ajoqutigiinnavillugit. Kanngusutsitaallunga, atugarliorlunga, ilisiitsuliorneragaallunga. Qanoq sivisutigisumik nalornisissagamma. Eqqarsarsinnaanallu nukatsitapalaajuitit. Utaqqiit pisassat pissavat. Kamannermit anertikkartorujussuuvoq. Nangikkami nipaa ajugaasimaarpalullunilu siorasaarerpaluppoq. Ukiualunni Hollandimiut umiarsuaanni kiffakuluttut umiartortuuguit iluaqutigissavat. Naamikkit piteqinanga. Umiarsuarmi taamaattumik qanoq pissusilersornissaq niuertutullu pissuserissaarnissaq ilikkarniassavatit. Umiartuleruit anneruniarumatunerit atuagapalaanillu ilikkakkatit qaangerniassavatit. Mowinckelikkunni ernerit oqqaterujussuartarnerat sungiutiinnarsimavara. Taamali nipangeriasaartiginerat aatsaat tusarpara. Misterip nilliarujussuarnerata kingorna aatsaat nipaannermik taamak atsigisumik naammattoorsivunga. Paasivaralu Henrik kallermillusooq eqqorneqartoq. Nalunngilara takorloortagai angutaata sequtanniarai, siunissaa sequtanniaraa. Angummi siorasaarutini piviusunngortissappagit Henrik inuususseruttorluni nunani allani umiartortariaqarpoq, inuulluarluni inuunini atuakkanillu nuannarisani qimallugit. Kunngip illoqarfiani ilinniarusunnera sequtanneqassaaq. Angummi niuertarfiani tassaalissaaq niuertitsisukulunnguaq. Neriukkaluarpunga misterip siorasaarinnera Henrikip soqutigissanngikkaa, akerlerluinnaanilli pisoqarpoq. Henrikip oqaatsikka tusaajumajunnaarpai. Akerlianik nammineerluni nassuiartalerpaa sooq takornartanut taakkununnga pitsaanerusorinerini doktor Abrahamimit pigineqalernissaat. Paasivinga Christina nassuiaanniartarpaanga, soorlumi ilisimanngikkiga navianartut tamaasa. Ilisiitsuunerarlugit unnerluutigineqariaannaapput. Paasisinnaavat taava doktor Abrahamimit pigineqalerunik isumannaannerpaamik inuulissasut. Ullormi katiffianni tuniniaasarfimmi sutut alutornartutut navianaateqanngitsutut takutinneqarpata inuit paasiumaarpaat, imaattoq. Atuarnikuuara nunani allani qaqutigoortuunngitsoq, kuisimanngitsoq aappaluttunik qernertunilluunniit amillit katittunut tunissutigineqartarnerat, nangaasoorpasilluni oqaatsini naavai. Pakatsinermit oqaasissaaruppungaluunniit. Doktor Abrahamip pisuussutai pissaaneralu ikuallagaanissamut illersuutissaasa pitsaanersaraat. Ataatannit umiarsuaatikulunnguamiit niuertukulunnguamiillu taassuma illersorsinnaaneruai. Paasisinnaassava tamanna, nuannaassuseqarani oqarpoq. Henrikip oqaatsini nammineq upperinngikkai tusaasinnaavara. Illersuineq, quarsaaqalunga eqqarsarpunga. Arnaviannguakkulu qanoq ililluni nakorsamit illersugaassagami. Eqqarsaatigiinnarlugu meriannguummerpunga, oqaqqinngilangali iluaqutaanavianngitsoq nalunnginnakku. Takornartat uteriitsut nunaminni tillitaallutik aallarussaasut illoqarfitsinnilu allamik naammattuugaqaratik narrunarsagaanermik uumissugaanermillu misigititaasut tassa illersortissaarupput. Henrikip ilumoortuullunilu ajunngitsup nammineq toqqissisimanissani akeerusunngilaa. Takusinnaavara Henrik nallinnaqisoq naakkigaaralu. Takornartatulli ikkunatut naakkigitiginngilara. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq immikkoortuisa aqqarnat. Atuffassisuuvoq Marianne Petersen 2001-imi. Atuakkamillu allaaserinnittuuvoq Norgemiu Mette Newth.